Kardom pini adap keme arni keme ini Karbi Anglong ara doana phan public TV Karbi Anglong a channel hin pen nali tum phan birta keme mate kopai keme iri tum kaching honai akorte sar mensing teron milik alangli ningkan suri hini anikan All India Karbi Sentara long lunsepo aman pen alangli lun namsi puthot non hejong ne kaya long kewang po lun jira alangli iri tum channel long pen Public TV Karbi Anglong labang so channel long pen kapachi thang je phan iri tum long labang solunjir nang lolo lasi arjo igwek tha labang solunjir alangli hin pen kilun pon abang ili tuma korte lun sepo mensing teron milik arjo tha labang solunjir lapen nilitum Public TV Karbi Anglong hin pen chuning ri lailo labang son channel nang litum pacha thang igwek tha lapen subscriber igwek tha ning thelo nang litum subscriber igpo lapen pacha thang igwek po pusi kadu gebanta ning the parlo non he jong ne kaya long ke ba kawe de thivin theva nang ba non he jong ne kaya long ke ba kawe de thivin theva nang ba nang keng bora sitin nang keng kama sitin te pa prai te kang si nang pini kawe de thivin theva nang ba nang keng bora sitin nang keng kama sitin te pa prai te kang si nang pini kawe de thivin theva nang ba non he jong ne kaya long ke ba kawe de thivin theva nang ba ne na